Semua manusia menderita dengan alasan corona yang tak pernah jelas alamatnya. Tetapi ata nyan na teungku, taneuk peugah hana uroe nyoe tanyoe susah. Hakikat corona uroe nyoe, dia sudah mencabut ketenangan, ketentraman bagi siapa saja. Mandum uroe nyoe susah. Taneuk peugah hana, man pakon susah deh. Ka ipeususah-susah, man ma ipeususah-susah pakon susah. Nyan keuh nyan geutanyoe ureuëng plueng daripada agama Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Siapa yang telah rela untuk berpaling daripada agama Allah, persiapkan dirimu, kata Allah, "fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Udeb gata uroe malam lôn cabot gaséh sayang, neupeugah lé Allah. Gata akan lôn peumeunderita, kamu akan teraniaya, hidupmu tidak akan pernah berguna. Uroe nyoe paki ureuëng rata sagoe, rata dawa ureuëng rata lungki. Semuanya sudah tidak lagi saling percaya. Padahai Allah Taala neupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Maka bak malam nyoe, geutanyoe tacok judul dengan momen memperingati Maulidan Nabi, sehingga terkumpullah kembali tanyoe bak malam nyoe. Nak meukon na acara Maulid Nabi, mungkin tanyoe hana tajak keunoe malam nyoe. Nak meukon na meusapat mupakat untuk tapeusapat aneuk yatim, lôn pribadi hana lôn jak teungku keunoe malam nyoe. Pakon? Cit hana mampu lôn jak. Boh kiban taneuk jak. Nyoe ureuëng lôn kalon na ureuëng ikeue lôn deuh tan. Kakak hana deuh, ai hana sehat. Pleuh ibu jarom lé, pleuh lé jarom lé, tamah lé bacut. Peue tujuan? Ilong pih biôk sagai. Allah Taala akan geuteumanyong singoh bak lôn dan geuteumanyong bak droeneuh. Meunyoe droeneuh meuiman, meunyoe droeneuh Islam umat Nabi Muhammad, Allah menitipkan yatim, Rasulullah mewasiatkan anak yatim fakir miskin bak geutanyoe. Tanyoe nyoe sabe-sabe gasien, maka tameukalon-kalon, bèk gadoh tameupeusalah-peusalah. Ka seb teungku tameudawa putra na laba bak tameudawa nyan. Pakon uroe nyoe tanyoe hana kompak, jangan salahkan kafir. Kafé dimabeh dimita péng uroe malam seuineuk peureuleuh agama Allah. "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah." Allah Taala neupeugah kafé dimeuripée-ripée péng, dipeusapat, dikumpulkan dana. Watée ka meusapat péng nyan jak bagi di kepada masyarakat dengan alasan péng bantuan simpan pinjam tanpa bunga. Peue ipeugah? Itanyoe pih ban ka trok awak jak jok péng riba nyan taseutôb lam jurông meunyo hana ipeugah lé ureuëng beungéh teuh. Sakét até tikah meunyo péng tamong nyang ka peugah-peugah bak lôn, bulong tang tuha. Hai kapiké droe keu ureuëng meunan-meunan nyan hai tapiké. Itanyoe uroe nyoe ka deuh mangat bak ata salah. Pakon han tameuripée-ripée péng sabe keudroe-droe teuh? Kenapa tidak ada kas? Kas gampông nyang tapakék nyan deungon uang nyang halal. Jameun na goe péng nyan dalam gampông, Baitul Mal gampông. Kiban Baitul Mal gampông lagée nyang ka tapeugét-peugét arisan dalam gampông. Na ureuëng khanduri udeb, khanduri maté, tameujok-jok péng 5-5 ribée sapo, nyan Baitul Mal gampông. Ci ata nyoe beuberlanjut. Tayue keulola bupah nyang gohlom cocok tapeugah, nyang bék tameudawa. Nyang na mampu coba infak. Nyang ata nyan untuk tapakék bék sampai aneuk yatim tanyoe ireumpok peubuet lé kafé. Bék sampai ureuëng gasien dalam gampông tanyoe trok kafé jak peugét rumoh. Otomatis teungku meunyoe ureuëng ka dibantu lé ureuëng, lé ureuëng laén, até ureuëng nyang keunong bantu pasti meuikat ngon ureuëng bantu. Nabi ka lheueh neupeugah, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Berikan kebaikanmu kepada orang lain, maka kamu akan mendapatkan hati orang yang kamu berbuat baik. إن الله وملائكته يصلون